Йой, алхьамдулиллах. خاتم الولي хьалхарш. Цхьана везачу доьллий чохь, шеран маттахь шен дуьхьа мижар бохуш Ӏаш, буьйсанна адамана новкъа волчу хенахь, со хӀорана велла шен гӀийла Деле кхойкхуш велхаш, нахана декъаш кхаьчначу, латта дийна дӀавийла гӀерташ хьаннехо тешна велаш, таппане орамашка хьаьжи гамар дагаш дуьйцуш, цу рицкъеха шен доьзал рицкъе кхачо ян гӀерташ, хӀумма ма гаре, цхьа гӀийла миска вара хӀара ма. ХӀума дегӀа тӀехь ва боцу, кегий хир ва хьаса, яра хӀума летехьа. Шуьга дийца хӀума дац шен, шу шега бахьана. ЙоӀаржа бахарте кхаша, шуна ма хьалха ша бинчу хаза декъана аьлла. ХӀинца-м ша хӀара дӀахаьччи, бехка хавалийти ша ша аьлла. ТӀевахана куьйгаш дӀадастина, шен куьйгашца цуьнан куьйгаш дохьадеш, мара валлина мелла дар хилла. Ша валхуш цу марзо полковнико, и Хьатимул Вели Киши ваӀ Хьажи, марша ваьккхина. Хьажи, марша ваьккхина. Шайца цхьаьна волуш. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. хиллера, чӀогӀа жаво вайна. Вай элчанна зе дина, паччахь хӀоттор ву волу. И Хаттаб ва Ӏумар, Садикъина и шетур, хӀетто байна ваха. И Хаттаб ва Ӏумар, Садикъина и шетур, хӀетто байна ваха. Сту вахьа биллина, и бегӀерташ бохкучу, цхьана нахана тӀекхечи, Хаттаб ва Ӏумар. Оцу стага аьллера, и вай Деле цхьаъ ма ву. Дела элча бакъ ма ву, Ӏумар цуьнан вазо. Оцу стага аьллера, и вай Деле цхьаъ ма ву. Дела элча бакъ ма ву, Ӏумар цуьнан вазо. Исту цаьрга баьккхина, исту паргӀат баьккхина, шен вайлани ма вели, Хаттаб ва Ӏумар. ХӀетте бӀаьра вахьежаш, летташ волчу Ӏумарна, кийрара схьабаьлла, декхар бедаш вайна. ХӀетте бӀаьра вахьежаш, летташ волчу Ӏумарна, кийрара схьабаьлла, декхар бедаш вайна. Шен йиша элира, хьо ладугӀуш хилалахь, шен кхо йоцуш бакъдериг хьуна дийца волуш. Шен бӀаьргаш ма байна, кийрара схьабаьлла, бедаш декхарг тамашийна Ӏумар йиша аьлла. Шен бӀаьргаш ма байна, кийрара схьабаьлла, бедаш декхарг тамашийна Ӏумар йиша аьлла. Хьо кийрара дӀаели, и купралли, купралла, и верзахьа ва Ӏумар, йишас веши элира. Малх ма кхийтира, хьарзо кучу ма елира. И верзахьа ва Ӏумар, йишас веши элира. Малх ма кхийтира, хьарзо кучу ма елира. И верзахьа ва Ӏумар, йишас веши элира. Йишас веши элира, хьо ладугӀуш хилалахь, шен кхо йоцуш бакъдериг хьуна дийца йолуш. Шен лерган ма хези, сий долчу элчано, хӀу везачу вай Деле Ӏумар накъост ван веха. Шен лерган ма хези, сий долчу элчано, хӀу везачу вай Деле Ӏумар накъост ван веха. Хьалхарчуьнца и ма-дилла и вагӀахь, дикка накъост ву вайна, вайца дов дан и вагӀахь, ша цуьнан корта боккхур бу. Вай элчанах бехкетна, Ӏумар карахь долу тур лаьттий вахьа гайна. Вай элчанах бехкетна, вай элчанах бехкетна, Ӏумар карахь долу тур лаьттий вахьа гайна. Ӏумар мара валлина, вай пайхамар вилхара, асхьабаш билхира, малайкаш билхира. Салам хилира вай сий долчу элчана, цӀийнан охӀлана, асхьабий тобанна. Салам хилира вай сий долчу элчана, цӀийнан охӀлана, асхьабий тобанна. АллахӀ везан Дела, хьайн къинхетам балха бе хьо. АллахӀ везан Дела, АллахӀ везан Дела, АллахӀ везан Дела, АллахӀ везан Дела. И киши ваккхар орцах ло хьан. АллахӀ везан Дела, АллахӀ везан Дела, АллахӀ везан Дела. Амин. Хьалха тахана нах хабарш дукха дуьйцу. Валлехьа, Дела воцург ша верриг а ву. Далла лиъар, хӀинца деш ца лиъар, вуьйцуш, Делехь ду-кх ша дерриге, вай хӀуманаш дац уьш. Хизир, Илес, и шиъ дукха зама, 1000 шераш хилла, элча Ӏалайхиссалату вале, тахана дийна ваьлла кхуза иша. Дала веза хила волуш Дала, церан шафаӀат ма дахийла вай. Тахана Дала шайна Къуръан чу аят доссийна. ТӀаккха уьш вай цхьаболу нах бу, уьш вай санна нах бу бохуш, Делан дуьхьа бац, вай санна нах хуьлийла дац. Уьш дуьненций, эхартций бала болуш бац аьлла, воккхачу шен жайнахь. Дуьненций, эхартций бала болуш бац аьлла, эвлаяаш. Веццан Дела везар доцург, ялсаманеш яцар аьлла, сан дагахь ладогӀа. Уьш вайх тера ма ца хилла, Делан дуьхьа ца хилла. Ма даккхий хӀуманаш ду-кх, оцу маьхьшар арахь адам ша дерриг, ша мича эккха совгӀуш де дезаш хир ду аьлла, эццехь Дала оцу эвлаяашна воккхачу Дала даржехь ца ваккхийла, и адам, уьш гайчи церан настарна юхур йолу дела, иза гойтур дац аьлла, сан дагахь. Ма доккха хӀума ду, да. Дала шафаӀат дай вайла ца Ӏайра. Амин. Дала мукъалахь вай церан тешаш ду, церан шафаӀат ладоьгӀуш ду, гойтур долуш Делан мукъалахь. Хьасан вай наггахь гуш вац церан. Хьасан цхьа мукъа ма яц, цу гӀовтта ду вай. Хьасан. Абу Бакр. Кегийчаьрга. Абу Бакр. Ала, Хьасан, наггахь бен эца, хьайбан хилар ца волу. Хьо кара вогӀуш вац, да? صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Хьамзат, вийначу тӀаккхачу цу дийнахь, цу Ухьуд-лам тӀехь боккха тӀом ма хилира цу Делан элчана. Элча эшна волуш, цу дийнахь тӀом хилира, адам хьере. Яхначу ойланца шаьш гӀийла гӀелбелла, Мадинатан шахьара дӀабирзира цу яхначу суьйранна элчан асхьабаш. Мадинатан шахьара шай-шай нахе вакхуьйхуш, вакхуш шай важарна. Хьамзате кхойкхуш, цхьа а валхаш вуй те аьлла, элчано ладоьгӀча, Хьамзате кхойкхуш цхьа а валхаш ца хезара цу Делан элчана. Дала елчи, и Хьамза шен кара эцна волавелча, и Ухьуд-лам доьлхуш тӀаьхьа велар бах цу Дела елчанна. Шена нах декъала хилла Хьамзат, шена чохь дӀаверзавехьа бохуш, ва елчане доьхуш ва. Абдулла. Айюб ву кхузахь веана. Айюб ву, пайхамар Айюб. Айюб. Хасан кхин молла ма. Вац, цхьа молла вац. Абдулла, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله, Дела шех дойтуни шех зугулло мара. Аллах, قل الله, хьан ца лаьа, эгар мара, везир халкъо Дала, ша веш, шина беш волу, веш волу аша, Дала, везир халкъо Дала, аш вахтар, Дала, веш волу, веш, Мухаммад, Мухаммад, асхьаб. Усташ, Дала, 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 Асма. Асма, церан сагӀа дӀа, церан цӀен хьийза, церан эхар дӀа. Амин. Дала мулкар иш болуш. Жамин кешне, элча бахьана, бусалба нахана, вешан массеран дайшна, нанашна, доьзална, дизарна, важарна, бусалба, тӀемисин кешне. Адам пайхамар, зурриятан, Ӏалайхиссалам, Дела цхьаъ веш, шайн заман пайхамар, Дала массо а бусалба нахана балех вай. Веза хала волуш Дала хӀара сагӀа далар бахьана долуш, оцу Палестинехь дӀабоьдуш болу тӀом, Веза хала волуш Дала керста нахана шен оьгӀазло йоссош, бусалба нах паргӀат бохуш. Амин. Веза хала волуш Дала цара куро еш хӀо дуьнен чохь, цунна дан дац бохуш долу церан карабелла веза хала волуш Дала шен къинхетаме латтош далай, Дала шен къинхетам дӀаийна бух дахийтойла церан. Амин. Дала Украинехь дӀабоьдуш болу тӀом паччахье барца вай бусалба нах, могуш-маьрша вежарий цӀаберзош. Дала веза хала волуш Дала вайн доӀанаш дийр болуш, весет деш болуш, вангаш болуш нахана маршо паргӀато йина, керстанал бахьана берш эцна хьалха бохуш, динан бахьана берш эцна хьалха бохуш. Дала веза хала волуш Дала массо а бусалба стаг воьдуш волуш жихӀадан сингаттамах тешнабехк лардеш. Вайн доьзалшкара, хӀусамнанашкара, несашкара эхь-иман дӀа ца доккхуш, Дала дуьненахь эхь-бехк луш вай лардеш. Дала веза хала волуш Дала сагӀа даккхар бахьана долуш хьо Делан цхьана паччахьо сингаттам бала дӀахьовзош. Вайн дуьненаш яккхаза нахана ша реза волуш иманехь, беркатехь, могушаллица вайн догӀмаш карзадолуш яккхийта Дала къобал дойла. Веза хала волуш Дала вай мел бара бахьана кхана догӀу долуш къематдийнахь Делан элчан шапаӀат дан долуш, элчан умматан Дела дуьхьа массо а. ДӀадайса, дуӀа дайса. Алхьамдулиллах. Амин, я Аллах. Амин. Амин. Фатихьа. Амин. Абу, амин. Бусалба нахана Дала къобал, Дала хӀокху сагӀа мел долчун шен дисинчу Дала иман лерг вай. Дала и тӀемаш дӀаберзош, вай ирсе дахар деш, вай къинош гечдеш, вай Далла иман деш, Дала къобал, Дала вера. Абдулла. Хьасан, сан муха байт еш, дӀадохуьйтур дара вай шу Ӏедал дац, Дала мукъ лахь. Сан хилла зуьйш ду. Я, да, Жамлай вогӀу, лаьрра кхайкхар вале. Цхьа доцуш. Абу Бакр Хьасан. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. آمين يا الله. آمين يا الله. آمين. Юьртахь мел болчу нахана АллахӀ реза хуьлда. Хьовса, хаза де хьуна, хӀара адам вовшах а тоьхна. Хаза де хьуна, Дела а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехош самукъадолуш, хаза де хьуна, хӀара охьавайтина, Дела реза хуьлда. Жамлан, Жамлан, ша дан ца воьду, курта дела, хьан дела.